Дьөһөгөй оҕолоро ыраах айаны тэҥҥэ тулуйан, саҥа сиргэ-уокка үктэннилэр. Бары нэһилиэктэр бастыҥ сылгыһыттара түмсэн, сылгы хаанын уларытар наадатын туруорсаннар, улуус дьаһалтата тыа хаһаайыстыбатын управлениетын кытта атыырдара атыылаһаннарга анал программа оҥостон, Ньурбаттан Мэгэдьэк 22 атыыр соноҕоһу тиэйэн аҕаллылар. Соглашение түһэрсэбит быһалгыһыттары кытта. Бу 5 сыл тухары кинилэр производитель курдук дьаһайдьахтаахтар. Үөт туттараннар. Оны хылаайа чоттулар. Бачы өйдөөх, бачы төрүүт. Атыыр соноҕосторуларга баҕатын 66 сылгыһыт биллэрбититтэн 22 куонкуруһу ааһан атыырдары сэрэбиэй быһыытынан тардан ыллылар. Хеттан артыганча ылыы диэн. Оттон хас алты хетта тыгачча биэс мөһөҕүн улуус бэйэтэ үйүннэҕэ. Биир улахан үөрдээхпин уонна биир кыра үөрдэниэхтээхпин онтугар улахан атыырым кырыйда баҕар улахан үөрбэр атыыр гынан маны. Онтон Хоро нэһилиэгин олохтооҕо Николай Евдокимов билигин сүүрбэччэ сылгы сүөһүлээх, саҥа кэлбит атыыра эдэр үөрүн баһылыаҕа. Быһылгыннан дьарыгырбытым сүүрбэттэн таххаһы буолла. Ону ити быйыл бу туохпут улууспут субсидированнай бу борода хаан аһылгылары хаан уларытыга диэн аҕалбыттарыгар бу ыламмыт манна бу мин далбар бу улуус бары сылгыларын аҕала манна түһэрэн манна бу түһэрэн бу ылан турабыт барыта чипированный сылгыларыбыт. Бүөһүн алта тоҕу этте. Атыырдар бары саҥа хаһаайыттарын булан, сылгыһыттар үөрэн-көтөн тутатына тиэйэн илдьэ бардылар. Онон 16 нэһилиэккэ инникитин сылгы хаана тупсуо, төрүөх төлөһүйүө. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.